may sangal daw, at papatangda mayor borsyo, di si mayor borsya, kinta nakda ani Torquato. Damat ko kay sumahong ka numay pari ko lang ito numay nga eleksyon. Ket anang araw tigla nung isa, daddy. Ay, ket pangwe ka, alangan nga talikod ah. Ket tigla hanamali kanya, kawan. Wala araw si problema yun, Lidi. Talugayan si kalaban ko. Saan ka madalagan, anak? Nagsasanan kayo. Palpasan nga ko patangda, ket rumor nga ron ni mayor, ket nakitinulad kadigiti ka partiduan na. Mayor! Tandado ako pa! Wedan mo! Bilaong ko ni Porsa, di ba ko mga pangiruar di kwarta? Narod, nagidulong na mayor ta, doon nga kwarta kadigiti tao. Suratun men, well mayor, nagtagyaman ang aroy. Likag ka na! Nangabak nga rod ni mayor kendi partido na. Agraman tanakda nga nangabak nga SK, ket nag-victory partida. Kinapanglawlat ta tagtultuloy no kastoy laing nga bagudan ti maysa nga pamilyan, tagturay ti maysa nga ili.